akong isipan. Nataarog ka ini at sa kuyang kamugta ka. Nata bilang sarong tawo ka ibuhan magkahilang. Nata grabe pang pagtios ang dapat natong agihan. Buda sa iyo sa pa daw paduman. Tama pa daw ining dalan na sa kong tig-aagihan. Madiklo mo na maray nagahalong lipot init. Daina nagtuturog ta grabe ng kakaisip. Pero anong ginimo kung sala sa ropaan sa kahapotan nga ni sa kong maitama kung pwede sa nanganing ibalik ang nakaagi. Supanahon na kakusugan ko pagrabing hunyang kisay pa daw. Ansa kong makakaiba sutunay sa nakotaba kong peking simpatya. Pero ngunyan aram ko na sa isipan sabot na yaon man sa nasinda pagkaipuhan kaninda. Dali ko na aram sa ina ko